Ub, lawv cov tej lab phais no, txoj kev ces zoo no, kev ntaus nplej no. Tuaj txog rau ntawm no, hnub roob no lawv tsis tau ua teb, ces seb lwm xyoo lawv puas ua na. Ib txhia kuj ua teb rau puag sab tim no. Ub, pem tej teb no los lawv yeej tuaj ua ib cuab ib yig pem no, yeej muaj qaib muaj npua nyob rau pem teb no na. Kev mus teb ces zoo no xwb no na. Peb cov nyob rau puag pem lub roob dub dub pem no, tseem tab tom taug kev no pais. Kev ntaus nplej no xwb no na. Tshav ntuj kub tiag tiag lawm. No yog kuv sab ko taw rau khau zoo mus no na. Tuaj txog pem daim teb no, txiv taub ntoo na no na. Kuv coj peb mus saib lub neej nyob teb na. Cov no yog txiv taub ntoo, tau muaj ob lub daj daj nyob sab tom no na. Lub neej nyob pem teb ces siv cev dej no xwb na, yam li cov laus puag thaum ub siv cev dej yam li thaum ub laus siv li ntawm puag pem no los na. Cev dej loj no xwb lauj, ib thoob no xwb ces da yus yeej huv kawg kiag na. Kuj los nto mus no, los kuj xav, los kuj los tuaj mus ua ntshav tiaj los yog tias ua nqaij noj kuj los, kuj pom yog cov no na. Cov no kuj los kuj pom. Taub ntoo, cov no yog qib na. Ua, hnub no kuv yuav txham luaj li. Yog tsawb, tej lub tsev teb yog lub no na. Txiv tsawb los cog tsawb cog qos tej no nyob pawg lug tej no. Coj peb mus nkag sab hauv seb tsev teb no zoo li cas na. Peb lub tsev teb no dav kawg kiag no. Ib lub tsev teb no ces txaus li 10 tawm leej pw na. No peb tuaj mus ntaus nplej yom. Mas coj peb saib peb lub pem nplej, ob lub diam na, ib lub yog lub me, lub loj. Lauj kaub tais diav ces zoo no xwb na. Lub neej nyob pem teb no ces yeej muaj ib cuab ib yig nyob pem teb no, ib lub cuab ib yig nyob nram tsev na. Yog npaj taws yam li nram tsev thiab. Tseg ntev kuv tsis tau tuaj lawv ua tsuav ntxaij no ntshe lawv qha nqaij npua teb ho. Mas coj peb saib lub pem nplej no. Kawg nkaus lub pem nplej nyob rau sab tom no yom. Kuv coj peb saib pem nplej tom no. Ib lub pem nplej lub no na. Nkaus xyoo no tsis dai nplej kiag na. Ib lub yog lub no xwb, ib lub nyob puag pem kuv tsis coj peb saib lub pem na. Pem nplej lub no na. Xyoo no ntshe yuav tsis dai nplej lawm. Pem nplej me aiv luaj li. Roob hav los zoo nkauj npaum no lawm, cov tej nab phais nyob rau sab nab phais no ces cov neeg yeej ua qoob ua loo rau sab pem no na, zoo tshaj plaws kiag na. Yog leej twg tuaj ua rau daim ib thaj teb rau pem lub zos lub roob nab phais pem no lawm ces yog tias tsis tau nplej ces txhob tuaj ua lawm na. Cog ib hnab ces tau lawm tsheej pua hnab na.